Nii, tere õhtust siis ja alustame minu poolt pakutud teemaga. Teema pealkiri on natuke selline võib-olla keeruline, mittekanoonilise jooga autentsus. Aga tegelikult ma räägin selle all millestki minu jaoks väga olulisest oma kogemuste baasil ja samal ajal lühidalt tutvustan ka siis klassikalist Patanjali 8-osalist või 8-astmelist joogat. Nii, aga kassi ma pean vist siit üks ära viima. Oma joogakogemusest nii palju, et kuskil 90-ndatel ma osalesin siis soomlaste kutsel Soome joogakeskuses Hatha jooga kursustel. Me käisime seal, no ma ei tea, kümnekesi, võib-olla meid oli seal kuskil 2 aasta jooksul, teised käisid ka kauem. Ja ükskord käis meie koos ka Gunnar Aarma seal ja noh, Holger Oidjärv ja Mare Klemet ja kes meil siin on siiamaani, nii-öelda need esimese põlvkonna joogatreenerid. Ja hiljem ma lugesin siis Patanjali joogasuutraid, isegi avaldasin nad oma ajalehekeses, ma mäletan, tõlkisin kuskilt. Ja nüüd, kui ma hakkasin tegelema mm, joogaga tegelikult ise oma treeningutel, oli siis hatha jooga elemente sees alates 2008, ma mäletan. Ja paar-kolm viimast aastat on siis in-jooga. Ja in-jooga eripära on siis see, et seal on staatilised venitused ilma lihaspingeta, no praktiliselt ilma lihaspingeta. Mõned harjutused on, kus natuke tuleb seal midagi hoida asendit, aga ja mida in-jooga teeb, ta siis saab nii-öelda kätte süvakudedes sidekoes sinna salvestatud energiat nendest meridiaanidest ja selle tulemusel keha lihtsalt energiseerub, jah. Selle treeningu jooksul. Treeningud olid minul tunniajalised, on olnud mitte pooleteisttunnised nagu mõnel pool. Ja ma olen seda tugevalt täiendanud erinevate asenditega ja ma olen selle muutnud täiesti nagu energeetiliseks. Selles mõttes, et harjutusi teeme niimoodi, et meil oleks võimalikult mõnusad, nauditavad. Et ei oleks mingit sellist, no lihtsalt mehaanilist tegemist. Ja ma avastasin ka, et in-jooga on pärit tegelikult meie magamisest. Et me magades ka vahetame erinevaid asendeid ja need asendid on tavaliselt siis sellises kerges venituses. Ja nüüd, kes on teinud in-joogat, nad juba poolune kaudu või ka niimoodi magama jäädes saavad ennast sättida mõnusamatesse asenditesse. Ja lapsed on selles mõttes eriti nagu äärmuslikud, noh, kas või väikelapse asend või siis see upakile asend, mida sageli imikud võtavad sisse. Et ilmselt see on siis hästi mõnus neil. Nüüd, kui me jõuame Patanjali jooga juurde ja räägime nüüd 3. astmest, ütleme, esimene, teine on siis need eetikareeglid nii-öelda nagu igal pool mujalgi. Nad on muidugi palju peenekoelisemad kui Vana-testamendi 10 käsku. Ja 3. aste ongi siis asanad, asendid ja väidetamise algul need olid siis meditatsiooni asendid, et muid nagu eriti ei olnudki. Need olid sellised püsivad, staatilised. Ja kui me neid vaatame, ütleme näiteks lootusasend või poollootusasend või ma ei tea, jaapanlaste suvari või veel mingi rätsepaiste,
siis igal pool seal on noh, selg õrnalt sirutunud ja nüüd nendes lootus-poollootoses, kus me ka venitame liigeseid, need, ütleme, hindudel olid ka ilmselt väga mõnusad asendid, väga mõnusad nagu venitused. ja ma ise eristasin seal noh, tinglikult umbes 5 aistingu astet nii-öelda, mida me siis võime saavutada tasapisi nende asendite puhul. Esimene oli siis neutraalne null, lihtsalt ütleme, algajad hakkavad tegema seal natuke keerulisemaid harjutusi, võib-olla noh, ei ole hea, ei ole halb, ei tohi valus olla kuskilt. teine on meeldiv, kolmas on mõnus, neljas on nauditav, viies on siis niinimetatud orgastiline, kus siis energiavood lähevad juba niivõrd tugevaks ja noh, keha muutub nagu puhtaks, kergeks ja magusaks. või nagu idas öeldakse, siis nektar kehas. ja seda olenemata siis vanusest. et meil võib täitsa olla kehas mitte ainult treeningute ajal, vaid hiljem ka muul ajal selline noorusaja või isegi lapsepõlve energia. ja mulle tundub, et klassikalises joogas ehitatigi üles niimoodi energiakeha või aktiveeriti, tähendab, et see energeetika kaasub nende erinevate asenditega. Neid nauditi, eks ole, nendes viibiti rohkem või vähem aega, mida mõnusam asend, seda kauem sa tahad olla. ja kõige mõnusamad asendid on sellised, et sa tahadki sinna jääda lihtsalt, sa ei tahagi sealt välja tulla. ja sealt edasi ilmselt siis, noh, siin ma oletan muidugi, et joogat ei antud kuskilt kõrgemalt niimoodi tervikuna, vaid inimesed lihtsalt, adeptid avastasid järk-järgult, nii nagu mina olen avastanud. ja sealt edasi ma avastasin praana hingamise, hästi peenekoelise, sellise läbi nina sisse hingamise, hästi aeglase ja just keskendumisega näole. et nägu on üks kõige, noh, kuna see nina asub ka siin, eks ole, läbi nina loomulikult, et siis see on üks kõige magusamaid piirkondi meil, eriti silmad, suletud silmalaud. nii nagu me, ja see on ka täiesti loomulik, seda me ise ka teeme tegelikult mõnikord, näiteks kui me kevadeti hakkame peesitama päikese käes. ja siis kuidagi hingame sisse seda kiirgust niimoodi ja siis seal tekib ka mingi sihuke, ma kujutan ette, sihuke magusam aisting. nii et see ongi praana hingamine, sisuliselt me hingame sisse seda peenekoelist tsiid või praanat ja naudime seda. ja see nüüd jooga tähendab 4. aste ehk pranajaamad, erinevad hingamised. et kõigepealt ilmselt avastati lihtsalt see praana hingamine, selline hästi peenekoeline ja magus. ja siis võib-olla hakati tähele panema, et mida annavad siis need hingamispeetused seal sisse ja väljahingamise vahel. ja tekkis erinevaid variante. ja siis avastati, et kui hingata sisse, noh, läbi nina ja välja kas siis läbi nina või läbi suu ja kui väljahingamine on pikem kui sissehingamine, kuni seal 2 korda pikem, ütleme, et siis hakkab toimuma midagi täiesti kummalist. inimene, kes ei tea, ta võib olla, kui ta teeb seda teatud aja niimoodi, siis ta võib üsna sügavalt üllatuda. ja väidetamisi, kui nüüd joogid nagu adeptid taipasid, mida see teeb ja kaasaja mõistes see teeb seda, et ta vahetab meie närvisüsteemi režiimi sõna otseses mõttes. et kui nagu kaasaja inimene enamus elab sellisel ellujäämisrežiimil, kus sümpaatiline, parasümpaatiline on tasakaalust välja sümpaatilise suunas, kus kolesterool tekitab meil ülekeha põletikku, eks ole, mikropõletikku, mida me ei märka sümptomeid, aga mis on kõigi krooniliste haiguste selline baaspõletik. ja, ja kui nad tegid seda mingi aeg,
võib-olla nad avastasid ka seda, nagu akadeemik Natalja Behtereva, Peterburi Ajuinstituudi rajaja, 1991. aastal maailmakuulus teadlane ja ta avastas, et hakkas mõõtma neid erinevaid hingamisi ja vaatas, mis siis ajus nagu toimub. Ja ta ühe esimesena võib-olla siis nii-öelda tuvastas selle niinimetatud uitnärvi funktsiooni. Uitnärv on siis meie kõige pikem närv, mis ulatub siis kuskilt siit peaaju algusest kuni alla seede elundkonna lõppu. Ja ja kui see nagu aktiveerub või toniseerub läbi nende hingamiste, kus siis väljahingamine on pikem kui sissehingamine, siis organism hakkab tasapisi üle minema parasümpaatilisele režiimile, lõdvestunud, taastuvale, ülesehitavale, loomingulisele režiimile. Nii et meil on siis kaks režiimi ja uitnärv on selle võtme ümberlülitini ja seal vahel. Teiseks, Pehtereva avastas, et meil ajus on terve hunnik selliseid neuroneid, kes siis passivad peale, et meie harjumuspärane seisund ei muutuks. Isegi kui see harjumuspärane seisund on väga piinarikas ja kannatusrikas, aju eelistab seda mingile tundmatule, kuigi võib-olla palju paremale. Ja seetõttu igasugused järsud muudatused meie elulaadis, noh, mitte ainult siin ütleme neuroloogias või biokeemias, vaid ka noh, üldse toitumises, liikumises, karastamises. Aju ei lase meil teha suurt hüpet korraga, et ta paneb kohe nagu jala ette. Et nagu ma täna ka seal kirjutasin, et noh, oletame, et meil on mingisugune soole taastamise programm, ütleme, et meil seedimine on nässus, eks ole, igasugused jamad, mis sellest tulenevad, meil on halvad tujud ja meeleolud ja äkkmeeleolud sellised kuni vihani välja, me ei saa aru, mis see on, aga tegelikult maks on läbi näiteks. Et tuleb hakata taastama. Ja ütleme, et see üleminek koosneb 7 erinevast nagu harjutusest või sellisest praktikast. Ja nüüd, kui me teeme need 7 kõik korraga, siis me kukume kohe ninali maha, tähendab, et me nädal aega võime niimoodi punnitada ja siis me lõpetame ära. Meile tundub, et see on jama, see on mingisugune ei tööta meetod ja nii edasi, aga tegelikult töötab see vigade detektor, kes kogu aeg tõkestab sind ja sunnib sind nagu lõpetama, lakkama, katkestama. Ja Pehterev avastaski siis, et seda vigade detektorit saab üle kavaldada, kui teha vähekaupa iga päev, aga iga päev. Sest kui sa ühe päeva jätad vahele, siis midagi jääb seisma, 2 päeva vahele langed natuke tagasi, 7 päeva jätad vahele, kukud algusse tagasi. Ongi kõik, alustad otsast peale. Ja niimoodi ilmselt ka klassikaline jooga avastas, et kui teha seda vähekaupa, näiteks 5-6 minutit päevas, jah, mingit teatud hingamisharjutust, siis sellist pikema väljahingamisega. Siis 21 päevaga on paljudel tekkinud juba uus neuronite nii-öelda jada, mis on võimsam kui see vana. Ja valede detektor on sellega niimoodi salamahti nagu ära harjutatud ja nüüd ta hakkab seda kaitsma, ta hakkab kaitsma seda parasümpaatilist süsteemi. Ta hakkab kaitsma sinu tõelist heaolu. Ja ta ei lase enam sinna eriti naljalt mingeid selliseid halvendavaid momente. Ja ta mõõtis seda loomulikult jällegi oma tomograafidega seal ja tuvastas selle 21 päevase, 3-nädalase ja sealt edasi, osal läheb kauem, eks ole. Aga see võtab aega nädalaid, see ei võta aega aastaid, kuid ega aastaid.
nii et see on üldse huvitav kaasaja uues tervises nii-öelda, kus kohtuvad siis näiteks traditsioonitarkus ja teaduse eesliin, siis teaduse eesliin muudab mitmed praktikad nagu ökonoomsemaks võrreldes traditsioonitarkusega, mis oli rohkem nagu vea-eksituse või noh, eksituse, katse-eksituse meetodil, jah, mida siis anti põlvest põlve edasi, iga meister natuke avastas midagi juurde, eks ole, täiustas seda, aga nüüd on kõik üle mõõdetud ja nüüd me teame juba, kuidas on kõige ökonoomsem. Nii et võib-olla tõesti, et see, mis tollal võttis aega aastaid, võime me täna saavutada nädalate ja kuudega sama tulemuse. Ja pranajaamade uurimisel ilmselt siis märgati ka, et ka nendel, ütleme, sissehingamise järgsel pausil on mingisugune efekt. Ja nüüd hilisemal mõõtmisel selgus, et see hingamispeetus tasakaalustab meie organismis hapniku ja süsihappegaasi homostaasi ja tasakaalu, jah, sest meil tavaliselt on hapniku poole kaldu ja kui süsihappegaasi on liiga vähe, siis hapnik lihtsalt ei omastu. Näiteks mägilastel, mägedes on, noh, hapnikku on vähem, eks ole, hõredam on, seal on kuidagi tasakaal on parem ja tänu sellele see on üks neid nende pika eluea nagu selliseid põhjuseid mm.. nii et kõige terviklikum hingamine on siis, kus on kõik neli faasi. Ja tavaliselt on siis ütleme nelja sekundi peal, osa on 5 sekundi peal, mis mina olen teinud, ma hakkasin 2-3 kuud tagasi tegema siis seda niinimetatud ruuthingamist, mis on siis 4-4-4-4. 4 sammu nii-öelda sisse läbi nina, kusjuures kõik see toimub läbi kõhu hingamise, see on kõige tähtsam. Esimene harjutus, esimene harjumus, millega üldse uitnärvi toetada, ongi, et me hakkame hingama uuesti alla kõhtu. Nii nagu väikelapsed hingavad. Sealt algab hingamine, sealt võib ta tulla ülespoole. Aga paljudel täiskasvanutel, eriti noh, 50+ juba kuidagi see haihtub ära, et kõik lõõtsutavad siin ülemise kopsuosaga kuni Buteyko uuringuteni välja, et sellised lõõtsutamised tegelikult, kui tekib mingi krooniline haigus, siis see vallandab selle haigushoo lihtsalt. Just selline täiesti kuuldav, suure kahina ja käraga nii-öelda tihe, sage ülakopsuga, kopsu ülaosaga hingamine. Ja Buteyko väitis, et see põhjustab 98% kõigist haigustest, haigushoogudest tähendab. Ja ütleme, Nõukogude Liidus ja vist ka Venemaal ta ei leidnudki tunnustust, ta läks välismaal, sai kuulsaks, seal hakati rakendama tema meetodit astmahaigete ja teiste puhul. Et ta lihtsalt mõnekümne sekundiga võttis ära astmahoo või siis tekitas selle patsiendil, tähendab, läbi vastava hingamise. Nii, pranajaama leidis siis need erinevad faasid ja rakendas. Ja see oli suur samm nüüd edasi jooga kõrgemate astmete suunas, Patanjali jooga kõrgemate astmete suunas. Ja pärast pranajaamal siis tekib siis 4. aste, minul seda ei ole tekkinud, ma ei ole seda kogenud, aga ma täitsa imestusega noh, lugesin, et see tekib iseenesest. Et inimene hakkab nagu ära vajuma sisemaailma, et meeled nagu tõmbuvad tagasi, et see meelte kisa ja kära ja müra kuidagi jääb nagu eemale, järjest eemamale ja ta tasapisi langeb ise noh, sellisesse, vot sealt algab nüüd meditatsioonifaas. Ja sellel meditatsioonifaasil on siis 3 astet. Klassikalises joogas on siis dharana, dhyana ja samadhi, ehk siis me kõigepealt keskendume, siis see keskendumine muutub eneslikuks, me ei pea enam pingutama. See on siis dhyana aste. Ja lõpuks me samastume sellega, millele me keskendume. Aga jooga keskendub kõige kõrgemale allikale, ta
keskendub Jumal Ishvarale. nüüd ma ei oska öelda, mis kujul see Jumal Ishvar on, kas ta on puhas teadvus või ta on siiski selline jumalik müstitsism, nagu Ken Wilber seda defineerib. et seal on mingi jumala kuju olemas, nagu näiteks kristluses. Islamis ja judaismis ei ole, aga kristluses on. ja, ja siin me näeme, kuidas siis pranayama võimaldabki minna nendele kõrgematele astmetele. kui me jääme asanade juurde ja jääme energiakeha juurde, jääme seal ennast orgastiliselt nautima nii-öelda, siis me edasi ei pääse. ja siit me näeme ka seda, et need inimesed, kes alustavad meditatsiooniga, võib-olla nad teevad ka asanasid ja siis nad mediteerivad, aga kui pranajamat vahel ei ole, siis mulle tundub või ma väidan, et sel juhul inimene ei muutu. ta ei muutu kardinaalselt, ta ei muutu äratuntavalt. ta võib olla väga teadlik inimene, aga ta on ja jääb samaks. ta ei muutu määratlematuks, ta ei muutu ootamatuks. tema autentsus ei kasva ilmselt, tema teadlikkus võib olla väga kõrge, aga mingid teised, jah, taipamine, intuitsioon, need ei pruugi kasvada. ja selles mõttes ma nüüd toon siia väga märgilise lausungi nii-öelda gnostilisest kristlusest. On väga tuntud lause, mis on ka Kaarli kiriku nii-öelda seal üleval altari kaare peal. et tulge minu juurde kõik, kes te olete koormatud ja vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamise. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et oot-oot, et mis hingamise, et see noh, nagu ma arvasin, et see on mingi kujund, noh, ilus kujund, eks ole. ma mäletan, kui rajati Res Publica erakond, eks ole, Rein Taageperaga eesotsas, ma astusin ka sinna ja seal oli ka, et tuua nagu ühiskonda uut hingamist. et see on nagu metafoor, seal ei räägita. aga gnostiline Jeesus ilmselt peab siin silmas konkreetset hingamist. ta peab silmas pranajamat. ta peab silmas seda läbimurdvat, mis muudab meie närvisüsteemi režiimi. ja Kristus seda ei tea, mingil määral idakiriik teab, sest tema südame hingamine, südamepalve on ka kuidagi läbi südame hingatakse lihtsalt, sest süda on üks kõige tundlikumaid, on kiiremini avanevaid tšakraid, lisaks kahele alumisele. aga mul ei ole selge, millises vahekorras, ütleme, seal on välja- ja sissehingamine või need hingamispeetused, seda tasub uurida, võib-olla seal on ka jõutud kuidagi intuitiivselt millegi selliseni. ja lõpuks ma jõudsin selleni, ma sain äkki aru, et meie probleemid ei ole psühholoogilised. ka need tohutu hulk inimesi, 80% võib-olla ühiskonnast, kes elab praegu ellujäämisrežiimil, tähendab, instinkti tasandil täiesti. kellel on tugev ärevuse foon. aga tugev ärevuse foon tähendab seda, et kolesterool on ülekoguses kogu aeg, sest kolesterooli on vaja siis, kui hetkeks on oht. noh, nagu väidetavalt seal meie esivanematel, noh, looduskultuurides, jah, on mingi ohtlik olukord, siis loomulikult kolesterool lööb lakke ja me saame rünnata või põgeneda või tarduda. aga kui meil on pidev ärevuse foon, kiire elutempo ja noh, nii-öelda kaasaegse orjuse kõige selle foonil, eriti mis praegu toimub, eks ole, siis me põleme läbi lihtsalt. seesama põletik, organid lähevad tasapisi tuksi, organite süsteemid ja nii edasi, inimesed on krooniliselt haiged,
nagu keegi kirjutas, et noh, 80% ameeriklastest on nii pagana haiged, et mul on tunne, et nad üle 10 aasta ei ela, kui nad niimoodi jätkavad. lihtsalt surevad välja, ükskõik mis vanuses siis. muidugi, mida vanem, seda hullem. 30+ algab juba lihaste kõhetumine, 30+ juba. noh, mitte veel 1% seal aastas, võib-olla natuke vähem, aga 40–50+ eriti, seal on kindel 1% aastas. ja selle vastu on olemas vahendid kõik, ka 90+ saab taastada oma lihased. see ei ole nüüd otseselt seotud selle praana hingamisega. nii et probleemid ei ole psühholoogilised, vaid probleemid on biokeemilised ja neuroloogilised või neurosomaatilised näiteks, jah. piisab hakata tegema ühte õiget harjutust ja psühholoogia hakkab imelikul kombel paraneb, läheb sisuliselt ühest äärmusest 21 päevaga teise äärmusse. nüüd ma natuke räägin selle protsessi ajal kogetud uutest kogemustest. ma kahjuks täpselt ei fikseerinud, millal ma hakkasin seda ruuthingamist, mina teen teda õhtuti. ma kasutan siin ühte väga mõnusat aasanat. ma liidan nagu kaks väga head asja. panen oma jalad kapi seinale nii-öelda, kapi uksele. noh, niimoodi poolviltu. puusade all on padi, peal on ka padi ja keha on siis joogamati peal, nii et rindkera on ilusti avatud, saab väga hästi hingata, samal ajal lümf ja venoosne veri nii-öelda liiguvad. et me puhastame ka lümfi niimoodi. ja esimene üllatus oli see, et mul hakkasid tekkima sellised täiesti põhjusetu sügava rahu ja rõõmu hood. täitsa suvalisel ajal. ma võisin teha ükskõik mida või olla kus tahes ja tuleb lihtsalt mingi nagu kirgastumine toimub, et niivõrd suur rõõm on sellest, et ma olen olemas ja või mingid teised inimesed on olemas või mingi olukord on olemas ja nii edasi, eks ole. et seda ma söandasin ka uitnärviga. et seal ei ole mitte ainult lõdvestumine, seal algavad uued võimalused. nüüd teine asi, mida ma märkasin, minu intuitsioon hakkas kuidagi paranema, läbinägelikkus. et ma hakkasin kuidagi olukordi või ka inimesi isegi kuidagi natukenegi sügavamalt tunnetama, läbi nägema. ja võib-olla ka iseennast isegi. kolmas asi, mida ma võin öelda, ma, ma võib-olla hakkasin kuidagi individueeruma nüüd Jungi mõttes, et ma hakkasin nagu avastama seda päris nagu iseennast. et varem ma nagu rohkem sõltusin minu välisest, teistest tegijatest, teistest inimestest, kes olid mulle lähemal. ja siis tekkis selline nagu noh, eluterve isekus tasapisi on tekkinud, tähendab. et nüüd ma saan aru, et ma pean tegema mingit oma suunda, oma projekti, ma ei pea kuskil ilmtingimata osalema mingis teises asjas, kus ma ei leia oma õiget kohta, kus ma ei saa täiega panustada. ja veel üks asi, et mulle tundus, et ma olen muutunud ka puhtmateriaalselt leidlikumaks, kui ma teen oma käsitööd siin oma talus, eks ole, aiatöid ja ehitustöid ja kõike seda, et mitmeid kordi ma olen teinud mingit asja aastaid lihtsalt täiesti mõttetult ja nüüd ma äkki avastan, et pagan, seda saab ju väga lihtsalt teistmoodi teha. et miks ma seda nagu varem ei taibanud. ja nüüd läheb asi veel huvitavamaks. nüüd mulle tundub ja üks minu tuttav ka on sellest rääkinud, ta on küll vähem teinud kui mina, tal hakkasid tekkima ruuthingamise ajal. ta on lisanud sellele, ta on ühendanud sellega oma energiaharjutustega, sest tema energeetika on lahti. mina teen, ütleme, dispensa tsakra hingamist enne
ruuthingamist. no paar korda niimoodi, et tekiks lõdvestumine, et mitte, et ma heidan pikali, hakkan kohe tegema, ma enne nagu selle kaudu mina nagu lõdvestun, lasen selle orgastilise voo nii-öelda alt üles läbi erinevate tšakrate, läbi hingamise, sisse ja välja hingamise. Ja teen see siis edasi, seda ruuthingamist, aga tema ühendas ka omal moel need mõlemad. ja siis ta ütles, et tal hakkasid tekkima nii selle ajal kui ka hiljem, väljaspool seda, mingid sellised väga kummalised, nauditavad kõrged seisundid, mida tal varem ei ole olnud. Ja kui ma praegu võrdlen seda lõdvestust, mis on selle harjutuse tegemisel, see ei jää mitte millegi poolest alla transcendentaalse meditatsiooni sügavusele. See on samuti ääretult nauditav. Esiteks sellepärast, et keha on sellises asendis. See asend on juba nauditav. Pluss siis see hingamine, eks ole. Ja selles ma näengi nüüd märki, et toimub üleminek kõrgematele jooga astmetele. Meil hakkavad tekkima mingid uued tajud, mida meil varem ei ole olnud. Kuidas me tajume maailma tervikuna, kuidas me tajume teisi inimesi. Kuidas me tajume mingit, ma ei tea, mingit õpetust, mingit metapsüühikat või metafüüsikat ja nii edasi. Ja sealt edasi võib toimuda tõesti mingi, kas juba eneslik meditatsiooniaste, juba 7. aste, eks ole, isegi keskenduda pole vaja, sest see seisund tuleb ise lihtsalt sisse sulle. Ja sa liigud, ütleme, eneslikult liigud selle samastumise poole, kuni sa saadki selleks nii-öelda išvaraks, jah. Et see on see kõrgem samati siis. Ja hiljem, noh, klassikalises joogas on kaks sellist samatit, on nirvikalpa samati, kus sa oled nagu erilises meditatsiooni seisundis, saavutad selle, ja siis on see, ma nüüd nime ei mäleta hetkel, on see, kus sa tood selle ka oma ärkvelolekusse, nii et see on sul kogu aeg fooniks. Ja tegelikult see ongi see sügav õndsus, mida nüüd Paramahansa Yogananda püüab kirjeldada. Ta toob sellise võrdpildi, et kui sügav see õndsus või ananda on siis. Ta ütleb niimoodi, et võta oma kõige sügavamalt nauditud orgasm, korruta see miljoniga ja pikenda seda, noh, ma ei tea, tundide, päevade ja nädalateni. Et siis sa umbes saad aru, mis seisund see on, see ülim ananda, tähendab see, millest klassikaline jooga kõige kõrgemal tasemel. See on, mis on see Satchitananda, eks ole. No Villid on seda tõlkinud kui rõõm, on see ananda, tähendab. Olemine, teadvelolu ja rõõm, et see on selle, ma ei tea, Brahma või Brahmani nii-öelda juba Jumala nii-öelda seisund. Nii et nagu me näeme, minu meelest see pranayama on nüüd läbipääsuks nendesse kõrgematesse, peenekoelisematesse jooga seisunditesse. Muidu, ja teine, ma tahan ühte asja veel, mida ma täna ka kirjutasin. Inimesed käivad erinevatel festivalidel, retriitidel, kursustel ja mis kestavad seal mõned päevad, võib-olla mõne nädala äärmisel juhul, ma ei tea, mingi Vipassana kursus on 2-nädalane rahvusvaheline näiteks. Ja siis seal muidugi tekib õudne selline kaif ja õndsus kõigest sellest, eks ole. Seal tekib ühisväli ja nii edasi. Aga kui nad tulevad sealt ära, siis nad langevad nagu tagasi, enam-vähem samasse seisundisse. Et muutust nagu ei toimu. Et saab lihtsalt käia niimoodi kaifimas. Ja siis me teame, et on olemas sellised seisundid, jah. Aga kuna puudub igapäevane praktika, sest et jälle see detektor ei lase lihtsalt läbi seda, sest nendel üritustel, nendel sündmustel see ühine väli on tugevam kui meie vigade detektori vägi. Muidu ta on meist alati tugevam. Tähendab, aju on alati tugevam meie meie tahtejõust. Me võime olla tohutult vaimustatud mingist meetodist, aga kui see on liiga suur muutus, siis nagu ma ütlesin, nädala pärast oleme ninali. Et meie tahtejõud ei mängi seda üle. Aga ütleme, sellistes ühisüritustel mängib selle üle, aga pärast ta kisub meid jälle tagasi sinna. Ja nüüd, kuni me ei hakka praktiseerima igapäevaselt
just nimelt pranayama tasandit. Mulle tundub, et seni mingeid olulisi muudatusi meie elus ei toimu. muidugi teine on väga huvitav süntees, mis tekib palvega. nagu ma enne ka mainisin siin Ida-kiriku südamepalvet. katoliku kloostrites on kasutatud zen-meditatsiooni enne noh, sellist kontemplatsiooni, kontempleerumist, mis on tegelikult minu jaoks väga mehaaniline meditatsioon. seal lihtsalt loendatakse sisse- ja väljahingamisi, hiljem jälgitakse neid ja, ja lõpuks siis ka seda pole enam vaja, siis tekib see puhas teadvus nii-öelda. istutakse lihtsalt seal näoga vastu seina. Kaasa Jaapani kloostrites avatud kursused, võite minna, teha, ma ei tea, nädal või rohkem või kauem elada seal. noh, järelvaataja käib ringi, vaatab, et te tukkuma ei jääks, annab lapiku kepiga teile vastu õlga, et ärkvel oleks. aga see ei ole nii efektiivne, selle algus on täiesti mehaaniline. see ei ole võrreldav ei praana hingamise ega pranayamaga, mida ma silmas pean. nii et minu soovitus ja suur huvi on, mõned inimesed seda teevad ja ma suure huviga kuulan nende positiivseid kogemusi. minu suur huvi on, et võimalikult paljud inimesed hakkaks seda tegema ja jagama neid kogemusi. ja kui tekib selline võrgustik, mille ma tahan ühendada siis oma järgmise teemaga, 15 minuti vestlused iga päev, mis on neuroloogiline profülaktika, ütleme 40-50+ juba. et siis see saab olema väga tugev komplekt, sest ma olen tähele pannud, et see hingamine annab mingisuguse stardiplatvormi. aga nüüd on vaja mingit trigger'it, mingit inimest, kellega meil tekib mingi väga intensiivne, sügav mingisugune kontakt või mingit, ma ei tea, kunstiteost või mingit sündmust, katartilist sündmust. ja siis äkki plahvatab mingi asi. ja seetõttu see vestlusring ja see pranajaama nagu sobivad hästi kokku. ja kolmandana sinna võib lisanduda väga orgaaniliselt ka palve. sest see hingamine võib viia väga sügavasse palvesse. ma olen seda ise kogenud. kui vastav trigger tuleb, vastav sündmus. ükskord ma suhtlesin ühe inimesega, tuttavaga, soovitasin tal palvetada. ja pärast seda ma kukkusin ise nii sügavasse palvesse, et ma ei ole varem nii sügaval olnud ausalt öelda. ja ma rääkisin, ma võib-olla nutsin, võib-olla karjusin isegi midagi, eks ole, kuidagi kõik see tuli niimoodi. mingi, mingi kiht vabanes, ütleme selle varju poole pealt, haavatuse poole pealt. nii, et selline jada siis, Yamani Yama, asana, pratyahara, pranayamad, dharana, dhyana samuti, need on klassikalise Patanjali joogasuutrite 8 aastat. mida võib märgata ka teistes erinevates koolkondades, teistes religioonides, gnostilistes õpetustes, müstitsismides, eks ole, neid printsiipe. noh, sufismis kas või kristlikus müstitsismis ja nii edasi. ja kui oli mingisugune ajalooline Jeesus kunagi, siis noh, arvatakse, et oli gnostilise esseenide kogukonna liige, kes ilmselt tegid selliseid praktikaid, seetõttu ka tema lause, et ja ma annan teile hingamise, on otsene pranajaamalik nii-öelda lubadus. nii, kas on küsimusi selle kohta või mõtteid? sellega ma lõpetaks. ligi tund aega läks, jah. nii, kui ei ole, siis ma tänan ja ma praegu siis teen väikese lindistuse